पाउचेदा युमफम ओइबा मरुइबा पाउ खरा अपडेट तौजरे साक्सु लाइनिंग मानै हाइदोना मितो पुसिलकपा कोदक्ता लेपो lamdam asida laiminariba kainaba yararoidaba furuk kodimagna iramdam asigi mutharakliba yelong mising asi kanbada saruk yabiho madugi mahota masa masa ki sakchu lining manai haidona bito mayam pusilakpadi khudakta lepinanava kanglaiba kanbalup keke elna abil tawrakle lubasagi serwala manhai iramdam asigi yelong mi kanhanaba manipu lekakna kanba policy kangrol ama yariba makai thuna sembiba mathau tare India lenga ki family planning program da mai fakna sathaki badagi andaki sahi tara asida ne piyamana Angang popagi sangasi 1.7 tahan thare Nagalamada lamdam asida khundariba furup amanadi family planning tawada mati mafandagi sakchu lining manabagi mingda lepalaitana athing bayawdana sangchilakpada lamdam asigi yelomida asoba trade ama pirakli aire Augiba agas ki sesat manga da Federation of Homi Manipur kanglaipa ki yaksalai leiba furup kun manga gi ahanba Indigenous Assembly ama famdana yelomi masakta kebado KKL na taram na ogli matam sang na mina nungai khiroi aina isagi hak power losin na thamlaki bado ngasi de Federation of Amina aseng batum yam da khangalle masida Manipur da marak talak frup amana ikoi bo sahi jamanga leire ngamkai ngak pada yauraki ningdam pi lan da yauraki ikoi indigenous platform thoki aina ngang ba fresh no thorak basu theng na re madu da wi kanu India ki freedom struggle da muslim sing lauki ba thawtang sing thani ngai ne atau makoi India ki indigenous people dinate Manipur si ningkha tauna palamba lamdama mane masida kona laki ba teli Bengali Nepali amadi Punjabi sing asina karini aina lawgani aina hangladuna lama bada lairabadi awanu ngai saruk yaminagadabani pangana lamdam asi maramdamni mama lebakni khana thengna rakhiba aikona kawfam thokte adu indigenous people aivutam asidadi marakta lakpa singa yawbada malemna ayaba pide aire makatarakwa atopa pauda Arval local body Mikhal November forward the Mikhal soitan pang thok narava aikre Manipur ke district taruk de lairiba Arval local body kunga taruk amasong Imphal municipal corporation ki Mikhal sahiya sigi November forward ki manung da pang thokani aina government na piki batha jaba do thabak don thok narba kona aikiba ga loinana PIL close tawkre Manipur High Court ki Chief Justice Sanjoy Kumar amasong Justice MP Murali Dharan ki kona tha asigi taragani toida piki ba Jasmine Amanahai State Cabinet in Arval local body singam sung Imphal Municipal Corporation ki Mikhal ase sahiya sigi November tha fobo gi manung da pang thokani aina thaja ba pikre adu bahira sigi matang da formal oiba notification di thoktre state government ki maike dagi chap chaba thaja ba pira banina arbo wafo masi thabakta on thokna ba ki damak tangai fadaba matam pire Marmaduna PIL asi close tore hearing adu da advocate M Rakesh na Pitensar ki council oina lepagaloina Imphal West, Imphal East, Jiribam, Thawal, Kakjing amasong Bisnupur district ki Arval local body kun kataro kamasong Imphal Municipal Corporation ki elected body singgi matamasi loire. Adobe state authority ki maikai dagi anoba Mikhal pangthok na bagi dambak thawrang yatpa ngamdre. Mikhal pangthok daba asi state asida COVID-19 ki laichat na maram waragani maramuduna atin matam ki marungta Mikhal asi mafung phana pangthok piyo haike. Wafam aduna state sarkar ki mohut chindona liba advocate general Lenin hijam nahai Arval local body ki Mikhal ase sahiya sigi November tha fobo ki manungda pangthok na bagi damak warep laukre adu Mikhal ase ki matang da formal notification di thoktre koda nakal ani ki warol sing taraba matong local Arval body na Mikhal ase mafung phana pangthok na bagi damak mathok ta bathabak sing lokhat na ba khangan ki ba galoina da PIL adu close tawre ana lauk thoke napi am yauna PLA ki kedar manga fare police Thawan District Police Commando Taragadaluk Suba Assam Rifles Samsung Phil Z Team BSF Warenga ki abun batim amana aina thingraba lalaulu RPF ki lanmi PLA ki nupia mayawna Pona gedar manga fare ari faraba singa tuthi kaidongbam subol allies khomai saini fuga homdoi Abok bagi ming laikidaba ke Biradon Wangbul mai laikai paunam manikanta allies amwaya ima sai kuntragan ditoi abok bagi ming Arun Jirigat Lakin Gar Ausing na Tenta Tuwaban Lekai Tampal Mani Sahini Fuga Taruk Mapura bagi ming MD Tomba Yarfok Singha Itai Imafal Sawajam Roran Sahi Kontragan Itoi Apok bagi ming Sanayai Ma Kaksing Wairi Kamla Faring Amasung Naurem Britain Sahi Kun Katarid Apok bagi ming Rajendro Kaksing Konyai Lekai Tegini Haire Polis lagi pangba pahung nahai Taraga Taruk Suba Assam Rifles na pangba akak na papaw amada Yang pamoraka Thawan District Police ki SP Yogesh Chandra Officer ki medium makada assistant SP operation
Owangkompa amasung Kamando Osi Inspector and Sadanandana Luchingba Taragadaruk Suba AR Yauva Afun Batim Amananga Siayo Tenta Tuwavan Lekaida Tiba Humbagi Tabak Zatagi Security Force na Satakiba Tiba Humbagi Tabak Aduda Sovol Maniganta amasung Tambal Mani Faki Makoy Dagi Hand Credit Marisu Fanki Makoy Bohong Pong sa Tarapamatung Tawal Kamando Taragadaruk Suba Sam Rifles amasung Phil Z Team BSF Koirengay Apan Batim Amanambakata na Tiba Humbagi Tabak sa Tarakpada Rona namasung Britain su Faki Bani Makoy Dalaulup Asik Lieutenant Colonel Risikantay Las Ranber Kawa Amagi Pagtak Makada Tabak Taubani Makoy na sahiya sige Taragom Doida Terivadi Durga Mandirda IED Ama Pokayan Ki Tahadogi Kuntrada Kongjom Safum Dasu IED Ama Pokayan Ki Hyper Kangbangamle Ana Police na Makoy Matakta Maral Sili Para basing Makoy Dagi Pangkiba hand grenade Marigato in the Kongjom Police Station that Sinagre Aire Ivuhan B unit ki Maikay Dagi Yum dat Chanana Bakangan ki PRO Masagi no feel like Kitaba forward so the PB Davadaki Ember Forsen Tongam Ibuhan beat like Kitabani Hyper Paugi Matang the Manipur Police na Sangtola to the Mark unit ki Maikay Dagi Yum dat Chanana Bakan ki Aire Manipur Police ki PRO na Tadorok Bacherola Manahai Tongam Ibuhan beat like Kite Ainata Asigitaraga Matoida Report Dora Ki Amadi Tautuk Adukamari Dana and Bazdegisan Chatanaba UD case Amare Star Tauke Pausi Karada Tongam Ibuhan B Maki Vatale and Gimaki Soti Pikiti Ana Pongtora Kiwa Pausing Aduki Matanga Sangtola to the Zerolas Nahai Tongam Ibuhan B Ta Asigitaruk the Suti Pipi Naba application Tarake Maki application of the process Tauki Maki application Adubiyaki Daba like Hide Tahasiki Mapandamaki no Pit like Hide Hyper Hepau from Bagamapo unit Ki Garida Yum the Chanaba Kiaraki Aduba Magna Tapna Salaki Idunayaki Dabane Mga subay margi person Tongam Ibu Hanbina like Hitabada Awa Fong to Pakaluina Ibu Munungi Awa the Saruyari Aire Aikoigi isa isu faraga jumtang nabagi angang na drug sarabadi nomadi afava angang dasu nisa sinar paja eranjan Aikoigi isa isu faraga jumtang nabagi angang na drug sarabadi nomadi afava angang dasu nisa sinaning payai Maramasana isa isagi akoy badaiba miyoy punamag isagi isa inaw ngaktani kantuna drug tage Kanminasiyahan Health and Family Welfare Minister Dr. Sapam Ranjana Fongdokre National Viral Hepatitis Control Program National Health Mission Amadi Health Services Directorate ki media makadangasi Jawaharlal Nehru Institute of Medical Sciences Zanimski Main Auditorium tapang tokiwa World Hepatitis Day ki thauramda Mitonglen oina wangang pada mangna wafam asi phangtokibani State asida matam amada HIV positive pabegi sang Name na leram labaso nga si Disar amasung kongkang aiva kaitan lena asi masing jam na teg na ragle. Masing nga sa maramdi ni sa samintak minariba miyo singa maragta silens tinava asisu aso maram amane. Manipur gumpa apik pa furuk kaya na kuntari ba lam tambasi da draki suwasi matam chana laksan laudar badi mayok na pawagane. Hauki ba kumsing rising ang magasampan barfugi matam da draki akiba chaw na mayok na rakiba ado nga siso maghata na leira kadra aiva kimi paiba lairi. Asigama matamasi da Manipur ki Minister na War on Drugs ki campaign autorak libasi. Thengla basu thengna afaba kongtang amani hai ki drugs na ba using asisu ekoi ki sininaw ngaktani. Maramasi da makoi bu asum balambi da purak na bahwana bada ekoi kudima ki chawrwa tawdang lai hai ki. Primary health care ki phibam pagalak na ba award by staff sing Dr. Nasna Singh ba masing chuna hapagi matoksu tari hainam hangna makata ki. Nagalamarом da masunupi da sexual assault chathagi ba mafubok zil yaukre. Angang pokhan kiba yuk na dapat thorang lamba ahum dana bel pigre. Infales ki porong pata laiba Women Police Station da lokolakwa Foxo ki case amada sahi taragan itorom suravi masunopida. Sexual assault sa tagiba sahi humpuga mangarom suraba mafupog Special Judge Foxo Infales na judicial custody remand pibadage. Eko sa si jail yaukre aduga piklip na pimbasa adugi nauna fangba angang amaluan na fo kibada chenava no fiani amade. Narso ito na angang adu jok jage Hairaki vi pun miyoy hom korna lupalising yang ki PR bonda vel pigre. Kesa sige mari laitana Imphal East ki Women Police Station fakrava piklibi nupi masa adugi mafubok adude Pawrabi mayalay kay dagi nong tombam modu mangkol sa hiyong poga mga apopalay kadarva en ivohal ni tawdok asigi matang the victim wariwi nupi masa asigi apopamapana. Police Station na sida complaint amalan katke. Complain na tunahari badi mamangsay ki November tada egois modu manggol la yumda milay tabi ki khudong saba lagdo na maki masano pibo. Anjan sexual assault sa tagi ay nahayrake complain adu dagi police na egois asibota asigi tariyata fado na wangpong sa tarake. Kaya sa sige matang sa tarakwa investigation ga marilay na victim asigi mama atombida
पुलिसना वांग पहंग तौबदम हांगना पुलिसता खुंखिबदे मागमदि मपुरैबा मखोय अनि औकिबा चहिदा मेम थादोक्तुना सरखे मखोयना मयumda hanjilakpa matamdari masanopi adu mironduna leirambane मखोयना हौकिबा जुलाई 18 दा मयumda जौरक्लबा मतुंग मिरोन्दुना लेरंबा मखोयगे masanopi adu masa nungaite हाइदुना लेरंबने मधुदा ममाना माय इम्फालदगी हौजिन उरिपोक बाससबादी लेकाइदा लेबा यांगलेम ओंबी पाबम निंगोल इबेमहन सही यांगैगा तरुक अमसों वांगै थांगफादगी सगोलसेम बिजेता सही कुंट्रागा मपन छोरावी मियुयानी उनदुना महागी मसानुपीगी अंगांग पोकनदबा थौरांग तौगे मखोयना वीडियो रोता लेबा क्लिनिक अमदा मसानुपी अदु पुदुना अंगांग नुपा मसा अमा जुलाई थादा फोखे थौदोगदुदा नर्स ओइखिबी थांगैवन हिजम लेकाइदगी थौदाम मोनालिसा एलाइस मोना सही कुनगा तरेत छुरविना अंगांग अदु नुपा ओइरगदी योगसागे हाइदुना हाइजगे थौदोगदुगा मरी लेनना अंगांग लोना पोखलंबा अमदी योगसागे हाइबा पुन्ना मियोय अहम पुलिसना फादुना वहंग भोंग सदागे पुलिसना फारबा एक्वेस मोदो मंगोलदा नतना अंगांग लोना पोखनखिबा एक्वेस अनि हाइबदे इबेमल अमसुंग बिजेता अदुगा योगनबा थौरांग तौरंबा एक्वेस मोनालिसा यावना पुन्ना मियोय मरी जुडिशियल कस्टडी पुन्ना मियोय अहम जुडिशियल पुन्ना मियोय मरी जुडिशियल कस्टडी रिमांड गिदमक स्पेशल जज पॉक्सो इम्फाल इस्ता ngasi फोथोरके पुलिस की रिमांड अमरी एक्वेस की काउंसिल लंकट की सबमिशन से कोना ताराबा मतुंगदा victim basigi mafubo एक्वेस मोदुप अंगोलबो कोना जुडिशियल कस्टडी रिमांड पीरे आइना लाउथोकपदगे एक्वेस जजिंग asi yel yaukibani aduga angang lona pukankiba made योगनरबा थौरांग तौरंबा नर्स यावना मियोय अहुमबना स्पेशल जज पॉक्सो इम्फाल इस्ना रुपा लिसिंग यांkai यांkai की प्यार बोन अमसुंग ngasiga मानबा सेक्युरिटी अमाउंट द कोना बेल पीरे अन ऑफन कोर्ट लाउथोकिबने मगा तारकवा अतोपा पाउदा खुंजासिन ओरपीरे हाइना ब्राह्मण अमना थारकपा PIL कोर्टना मेंटेनेबल ओइदे हाइदुना काखरे हिंदू लाइनिंग चटपा अमना कक्सिंग की खुंजासिंग दनतना हानगी लोकल MLA फावना सही क्यागी ममांगदगी ओरपी नाइबीरे हाइदुना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुरदा ब्राह्मण अमना तारकिबा PIL कोर्टना मेंटेनेबल ओइदे हाइना खंगनखिबदगे PIL अदुंगासी कथले हाइना ऑर्डर ओइना लाउथोखरे काक्सिंग पांजी लेकाइदगी हौजिना काक्सिंग सुनाक लेकाइदा लेबा गोटीमम केनेडी शर्मा सही निफुगा तरुक अपोंगो लेकितबा जी अपदैत्य शर्माना हाई कोर्ट ऑफ मणिपुरदा मापु ओपी नाइबिरे आइदना PIL अमलान कटके पिटिशन असि रेस्पोंडेंट ओन स्टेट असि चीफ सेक्रेटरी DGP काक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की DC काक्सिंग की आनागी एमरे वाई सुचंद्रन सिंहबा म्युतारा का मंगाबो पिटिशन असि रेस्पोंडेंट ओना कौंसिलके पिटिशन असि गिदमकता हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर की चीफ जस्टिस संजय कुमार अमदी जस्टिस MB मुरालीधरन अनि की डिवीजन बांसदा थाजी की तारा मथोइदा हियरिंग चथगी हियरिंग अरुगी ऑर्डर ngasi कोर्ट असि मक्ता लाउथोकिबने ऑर्डर अदुन हारिबदी पेटिशनर असि एजुकेशन एस की मखादा लेवा हायर सेकेंडरी स्कूल असि के लेक्चर अमने पेटिशनर असिना हारिबना विक्टिम ओरिबा ब्राह्मण असि बकाक्सिंग की मियामना ओपी नाबी बगिदमक मदिक जाबा कंपेंसेशन सिंग PBU सही करागी ममांगदा लोकल MLA काउंसिलर स्टेट पुलिस रेवेन्यू स्टाफ सिंग जाउन मंगोन द मोब जस्टिस तौकिबाजी CBI na makataban investigation oina sathanbiu aduga hindu lining chatpa amagi lamda aina jada mongda achoba furup amana brahman amabu kari su leitaba mongda right ko thogan bane hari batau to kasi ahu ki basahi lisingani tara gani thoi lisingani tara gani fan amasung lisingani tara ga mafanda babina se ki juma badi laisang phawba takho khibagi ni haire kona respondent oiriba miu singi preliminary affidavit लाउकट्रिंगे मांग ओइदना PIL असिबो मेंटेनेबल ओइब्रा हाइबदो यंगजिनबा मथौ ताई हाइना खंगनगे मादुदी हाई कोर्ट ऑफ मणिपुर की PIL रोल लिसिंगनी तरागा मपन की आर्टिकल 255 की मखादा मियोय अमखा की मसा खक्तगी ओइबा खुदोंग चाबा लौनदबगिदमक कोर्ट PIL थाबरे कोना एबा फिदे पेटिशनर असिना ममांग द नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन दा वाकट की रिपोर्ट सिंग PIL असिदा अमता पलकिदे कमीशन हिरम असि निंगथिना खंगदन ऑर्डर अमु ओइना ममांगदा पीखरबनी मरमदुना पेटिशनर असिना थारकलिबा PIL असि कोना मेंटेनेबल ओइदे आइदुना ब्राह्मण असिगी PIL कोना काक्तकिबनी मतंग एकेडमिक सेशन दगी NCC बो सब्जेक्ट अमुइना हाबलागनी राजमोहन धनमंजूरी यूनिवर्सिटी मणिपुर सिंधुना इंडियन कोस्ट गार्ड के ऑफिसर खनानबगी मतागदा नोमगी ओइना रिक्रूटमेंट अवेयरनेस कैंपेन ngasi DM कम्युनिटी कॉलेज वर्ल्ड बांग थोखरे Tharumatugamari Denna University Asiki Vice Chancellor Professor N. Rajmohan Pangdokibada University Asiki Matangi Academic Session Dagi NCC National Cadet Corps Asiju Anuba Subject Amuina Habnaba Academic Council of Warip Laure Manipurang Asi like Lechu Ivan Hassing Masing Nongmagi Angalapagaloina Labakasikoina Pilot Navy Amadi Nursing Recruitment Manipuna Mangsil Thana Sarugiava Statewide Adamopa Wangnong Pok Baraki Staging the House of Public and Recruitment Townaba Center Sing Laitre
Maramudana Recruitment Center asi Danamajuri University asigi khudang da thambinaba central government proposal thakiba leire. Loinere NCC asi University asigi mathangi session da subject amu oina hablabadi lamdam asda leiriba laik lesu airbana mahiroi singi thabak phangdabagi samajya asi karada warbasu kokhan bangambagi mathakta laibak asigi achuba center sinda thabak tobagi khudong sabasu phanglagane. Tharamadu da Kolkata da leiba Indian Coast Guard Resident Headquarter Pradhan Adhikari AK Sri Bhastafa Amadi SK Prasan Indian Coast Guard ki matangda Mahiroi sinda lecture piki tungda saruk yakiba mahiroi sing amadi tongan ba miyoi sing interaction program amasu pangthoki lamlaki samuna angang ama yauna miyoi ahum atkre Asam da toina thokpa pamdaba thodok singi manung chana ngasi jo lamlaki samuna attack chataduna chahi nauriba angang ama jauna miyoi ahum atkre hari forest official sina thodok asiga mari lena na phangthoki bada ngasi ayu angan bada laibak thiba thodok asi Assam amasu Meghalaya ki lona ba saruk da leiriba Lakhimpur da thoki bane lamlaki samu singa du masinjak thina da balak pada khongang asida sangchalaki ba galoinana manakna da leiramba miyu sinda attack chatharaki bani lamlaki samuna attack chathaduna harkraba miyu singa dudi Himkumar Roy Sachit Beskarf amasung Sarak Lamane harba khongang asida thakra ki mamang da lamlaki samuna miyoi amasu harke omang da makoi ki masinjak marangkai na fanglaba khakta da maram waraga Panglaktaban amaram warga khongang asda hek samu mapai sing machinjak thiba lakli aire ngasi dagi nesona North East gi state headquarters sing da CAA gi mayukta Pradesh sadaragane hainga August anaga tari dagi nesona Citizenship Amendment Act CAA gi mayukta North East gi state headquarters in the Pradesh sadaragani ana lak thokre aso ki chief advisor Samujal bada charge na haikibada central government illegal immigrant issue asig matang ngasi fawa Government solution amada pitri solution asi pitra badi notice pumba asi Tripura natagana Arunachal Pradesh kasapanava pibam adu tarak lagane notice ki indigenous people sing chapchaba constitutional safeguard adu pigadabane notice ki yamna CAA asi kedonungda yabang amloi yagasine indigenous people sing asi minority ki thakda handa lagane notice state sing asi illegal migrant sing dumping ground when sinaba yaroi English sing amga sapan umputra mathoi ki March kun gamari phawada migrant sing aba pirubadagi Asam danga si awba kaya mayuk nare marmaduna asik ma migrant sing asi yabang amloi Asam da CAA ki mayuk da English sing ani kunda sangsin ki ba khongjang da miyoi manga lai hidrabane adu covid pandemic namaram oiraga khongjang adu lepki bane illegal migrant sing masa khangdok tu namaram da alan ki ga dabani ana dabi tauke panbaja badi neswasi Assam Manipur Meghalaya Mizoram Nagaland Arunachal Pradesh amasung Tripura ki mahiroi lup singi apan babodi amane Lupa samanga gidamakta mamanava ama mga kaktuna harkre senava miyoi polisa sangjarakre laibak asada yamna tangna thokpa amadi tabada akiba popka thawok amu oina Assam gi Sonitpur district ta nupa amada mahaki mamanava amabo lupa samanga gidamakta mga kaktuna harkre hari amadi thawok asi thokraba matung senar bemiyo adu masana polista sangjarakre hari Polis lagi phangba official report amagi matungina thawok asi ngaseyuk Sonitpur district ki Rangapara area ta thoki bane Taudo kasida chena ribami aduki maming Tuniram Madri Kawi Madrida mahaki mamanava Boiler Hembram sahi yang kaya mga mga kaktuna halaba mato Rangapara Police Station da sangjaraki bane Mana Police Station da laki matam da akakpa maku kamari mihat adu da sinaba thang adu suloi naraki hairi Taudo kasida lai hitrapa amadi chena ribami anima Dial for kungkang dagini ase yuk angan bada lai hitrapa Hembranda Madri ki manak da chatuna lupa sa mga pogi haiki Aduba madri na mahak sanpam adu laite aiduna yakide madudai ka iduna yambra na madri bo karimna ba madithi na ngangke maduda asaw fata ba ngamagda badagi madri na yambra bo magakak tuna hatke bani haire adumoi na mag hari basi yamna kaya yamna chumbuk ofum no hapadi chapchana khang ba ngamdre hiramasi ki matang da police na case malokot khiba galoina na madri bo wangbong chataba hukre atu matam damiat asigi chapchaba maram khang ba ngamlagani haire matam khara lila sanaroi haukiba August taragi numidang Ijumnam Hoidromda Lila Sanaroga Jumda Hankebaki Lambida Purairomba Kongnang Kongda Tadok Tunda Leramba Sagona Kaurak Padaki Sangai Artist Association Gimaruba Nobigi Saktam Langliba Hijam Jagadeski Waitangba Kodki Saru Tiek Bakaluja Namaruba Singli Anita Tunamapalamda Laying Basat Kibadaki Sangai Artist Association Gihana Lausilapa Lila Sing Matam Karagi when Sanaroi Hana Association Asiki Secretary Serol Aman Haire Cheroles Namakatar Duna Langaki Ating Balay Lena Sawol Mapusina Tausada Duna Sakol sing balampi ta thaduk tun thampa na miyoi kya ki ponsi makan padana ta namang ki kadorava poni sawol sing pamahalle baramadula lengang na thu da miyang chang biyu loidon laibak thiba akstan asida sok tun laying libi anaba asigin mo sel ki tengpang pibirak pasing po association asina thagali aire
loina lebak thiba accident asida soktuna laying liva anaba asidamakta sel gi tengbang pipirapa singbo association asina thagali aire oza ahum bidai bikre Jiribam district ki Bora Bekra sub division da laiba Bora Bekra government higher secondary school ki principal Zimanglem Sharma graduate teacher azoi bose amadi Subhana Chaudhuri ki farewell ki tharom ama school asigi teaching non teaching staff amadi mairoi sinduna chamna pang thokre thabak dagi pothara bo oza ahumda asamba kudol pidana makoi ki tungki ponchida nuwa yaifana laibu oibiu abo wafum kaya singso wangang ki basina phangtong nagi ngasi ki tharom masida Bora Bekra ki losing basing amade school management committee sing ki member singsu sarugya ki tharong kamari lena thabak dagi pothara ba principal Ji Maglem Sharma hai ki bada aine school asida hek posting ta don lerak ba asida atop mafam ani haina ina kan khide henadam isama ki lekai amagum na leiriba miyam ka puna thabak tawduna ngasi phawba laki hana phangdo ke makadan hai ki bada aina hairoi daba amadi asoi baran ba kya ai ki ba yawra ba tara ba so ai bok takpi ngakpi yu haina phangdo ke Rajasthan da dalit nupa masa ama ozana fubadagi laikidabada asoba irang thokre Rajasthan ki Jalore district da laifa private school amada sahi mapandang hari pada masa amada ising apa chapudagi sing kanduna thaklubadagi school adugi oza amana ane jada pamongda sathina pubibadagi laikidre aire thadogasi tha asigi taraka humdoida private school adu nupa masa aduna school gi thangnaraba thambai ising pul adudagi ising kallaga thaklubagi damak school adugi ozana tamthina pubibadagi sekibani aire Napa masa tu lagi kita matung da state asagi intelligence bureau IVNA state adugi lengak da dalit organization kaya na asoba khongjang kaya saksila kadore madugi matang da lengak namang jongnana section tharong lokat hongna ba khangan ge thawdoga si thokraba matung da dalit singna namna tapa mafam adu da laiba khongjang singda WhatsApp madi social media ki platform da meeting adugi akan bar reaction kaya sai thokpa hauna rakhe matung tabada yamlapa dalit ki miyamna asawbak loina lenga ki matakta dalit chingbo yamna thawoidaba ki mong utbiba made chap chap action lakot pidaba ki damak pressure kya pira pauge thawdoga si kamar leina lenga asigi matakta masing khangdaba yamlapa khongsang sing changsilakbagi oithokka leire ana dalit ki luchingba amana phongdora kre thawdok sing asi thokrabagi tungda amadi section thorang kya ki marakta Rajasthan do erliba piba masi ka hena tamthibagi saktam oirake Jalore district haukiva namhaisi numitaki auna police amadi laikidraba angang adugi ibung manung sing amadi makoipu sakotpa singga ki marakta chaunu kut thukna ba amadi phuna senba ki thawdok sing hangalakle regular register laitapana criteria sudaba BC ga manaraga MTU salak salamle Manipur Technical University MTU da watho kya lairingi marakta state reservation policy kaklam da financial transaction da Maming leitaba farm to param chadana sel kaito kiva madi examination system da aranba asoiba kya sataramba Socialist Students Union of Manipur SSUM na thengnare aina lobase ki publicity secretary Salam inau yai mana kodik pitu na thadorakpa Cherola man haire Cherola dun makha taradun hai air education ki makha da leiriba Manipur Technical University MTU amadi Dhanamajori University DMU anigi assistant professor teachers cadre amadi non teaching staff lawna ba hunabada Point Chani roster system ki reservation percentage state university ani asida kumna naina badai MTU dadi salak saramle Department of Higher Technical Education Manipur lenga ki makada grant aid in aid fanglip Manipur Technical University ase lisingani taraga taruki April kulumdoida di Manipur Technical University Act 2016 ki makada state assembly da ordinance pass tawduna lakhibane Mairoi sing admission daki lakpa yamlaba senpham kya suma pamaram khanganda badana dana Mairoi sing career mangba yaba wakhaiba ngamdriba aranba asoiba kya phone university asegi nyot kot bu kharana sathare habagi wakat kya lubasida lakpa dagi state university oina salaiba kuidriba technical university asiba kumna thijelubada university asegi system da chawna soiram pa thengnare state asegi amata ngarba technical university asna SD AC amadi OVC category gi state reservation policy ngaktabana technical university asida thabak tawjaningba madik charaba lamdam asigi naha singda ikaiba piba oina thogle loinana SD AC amadi OVC kangluki mairoi singi ak phongna university asina mat pire thabak lobada deputation da leiriba register NG Procentra mitai thokpa notification ama fawwa ST gi 31% reservation ngaktabada natana OBC kangluki 17% su ngaklamdre loinana maitai pangal kangluki oinadi miyoi ama fawwa reservation thambiramdre board of management na fresh recruitment tawduna thabak lokna da baloramba warip thukaituna post creation tawsinduna regular post ki teaching
faculty kun kamaga abadi nan teaching staff humputra bari punna hauju phawada mafudra mapan post laukiba asda AC category gi candidate ama phawwa yaudabada natana midai pangal gi wena su unreserved da post creation tawda junior accountant da bioi ama khak laire MTU da kanagumba geng konfu kharana aranba tawning bada tawbada lengak asina nakoina na sokolavra habigi wang thorakle hena gaglibadi anuba teaching faculty kuntra kani thoi lobagi advertisement thokiba sisu ACM di mitai pangal amu for reservation thamda bai basi laibagas the root of law thugaiduna academic institution asiba kangkong sahenaba kanagumba kharada kusira si tahunduna anadagi swatatu da leiraba kanglu kimiyoi singbo laikang nahan tharna yengbire haibada haimanba thokloi atoba pau amada asiba haksang ama leiramle ngasi ayo anganbada Imphal police station ki manung chanwa Imphal turen gi sanjan thong maya danupagi asiba haksang ama leiramle asiba haksang adu matau karamna siribano aiba hausuk phabagi oina khangba ngamdre asiba haksang adu lakulaga mokta thamkre ai aroibada content sing asigi markuiba pau khara asiba pau damjariba Manipur local news YouTube channel asidagi yengbiriba punamak pathaga jari channel is adomda kanarabadi subscribe to business subscribe to biro moloinana like and share to busuka wiganuk namakpo amakhanna thagajari